Tuigh mé ras go ggur an cumóra 8 bliain, beidh mé 10 an sin, ach ceapam go méid an ceann seo níos fearr agus a Scoile gom go gcuinóigh mé ar seo go deo. Tásúla gin go méid leanaí na Scoile seo a dul amach go bródúil agus ag scape, cultúr agus teanga na Gaeilge, ní fiú bháin an éireann agus a gcorcaigh ach ar fud an domhain ar fad. Tá ceiliúrtha bliain na Scoile ar siúla gin sa anmh, tá an Scoil 10 bliain ar an bhfód i mbliana agus tá míad anna bhráil agus anna hásta goile na héad ar siúla gine. Thosaigh an Scoil seo híorns na 8 Dos léadar an Scoil in 1983 tríd mór ar son na Gréanna agus chun ceada áilt a le héad dhéanamh. D'éirigh gló an láthair seo áilt an túlgurt agus thógtar Scoil den scoil seo. Tá míle rud ar siúla gine sa Scoil an seo anmh, tá fáiltú mór ar siúil sa Halla agus tá míad chun na híana go léir a chur na fí sa Halla agus an son beidh roinnt ceol, roinnt caintne beidh ceoltóir den Scoile atá chuig iardhaltaí mar ní hé tá sí tréis gá fort nua chumtha a thuirtúing ansa agus in order sin tá na leanaí Scoile féin chun árán nua chumtha eislingaí a chanadúing ar an stáit freisin. Bhí sceitimíní an domhain ar na leanaí a bheith bainteach leis anmh. Tá míad ag olbhúta seo le fada an láin is ná, tá sí tréis stair na Scoile a bhailiú agus tá sí tréis ealaíon agus taspáinteasaí stair atá seomra iarsmilin an sa a gcuinne don lá agus tá sí tréis tréiníocht dhéanamh chun an Scoile bhaisiú in róna ócáide agus tá an Halla meise a gcuingas tá an áit bheith go deas, but táid ar bís chun iad féin a chur a láthair freisin ar an stáit agus is tócha an mórtas agus an bród atá chud an teangas don cultúr a chur an úl freisin. Is muin bléad agam a bheith cuid don ceiliúrtha 10 bliana in Ghaelscoil. Is scoil omhain é seo a gcuirnar danga dúchais contasaigh, tá mé cóbuíoch agus bródúil a bheith cuid don cumóra 10 bliana Ghaelscoil feith chathair. Bhí an ócáid an léanú do chréite, bhuinas an méid sin tainmh as, agus bhí sé deas leanaí na Scoile i iscint ar a stáitse agus a géisteach le granadacht agus a caint agus a ceol, bhí sé do chréite deas éisteach agus bóla leis na sceitimíní mar ba sceitimíní me héin sa Scoil seo agus an son chós an múnán mar bhí go bhaile ó teir na leanaí nó a chuig mo chéad an Scoil an sa. So bhí an lá go léir do chréite. Agus goim gachrathir ar Scoil agus go leanna siad ar raig ar feadh 10 bliain leis an obair óntaach atá siúil in Ghaelscoil Uí Riada.